Awe nos a haña e sindikatonan SIWA i tambe e sindikatonan di e profeshonalnan den web ku ta bisa ku e parti di e landspakket ku ta e norminkomen ta no únikamente bai afektá e direktor pero ta bai afektá tur hende te na e bode ku ta traha na web ta bai tin konsekuensianan pa nan entrada pa lokual ta nan salario den e periodo ku ta bin. Raad van Advies ariba e lei di e topinkomen tambe ta mustra ariba lokual nan yama e neveneffectennan. En bèrdat e lei ta regardá e top pero e top ta bai haña un redukshon i ora e redukshon bin pa e top e otronan bou di dje tambe ta bai mira e konsekuensianan di esaki. Lokual ta importante pa pais Aruba na e momentonan aki ta ku awo nos tur ta bai realisá pasobra ora ku a bin ku landspakket a bin ku koho tabata tin un ambiente na Aruba kaminda ku ta bisa ta bon pa bai kontrolá gobièrnu bai kontrolá polítikonan nan no a manehá e pais manera debe ser. Hopi hende no a realisá ku lokual e landspakket ta no tin nada kuenta di kontrolá polítiko gobernantenan. Lokual e landspakket ta ta e ponensia i posishon ku di parti di gobièrnu di Aruba i Hulanda akordá ta kon ta bai paga nos siudadanonan na Aruba. Ken por haña kua salario na Aruba? Kon nos ta bai kita plaka di e sektor médiko na Aruba? Kon nos ta bai kita plaka di maestronan di skol na Aruba? Tur e reglanan ku tin den e landspakket ta basá ariba un benedenwaartse nivellering, kaminda ku a bisa ku e nivel di bida na Aruba ta demasiado haltu kompará ku e region, anto nos ta bai baha tur kos na un nivel di averahe di region. Esei ke men ku nos hendenan no por haña remedi mas, esei ke men nan tin ku paga ora nan bai dòkter, nan tin ku paga pa bai spesialista. Esei no ta e vishon ku nos tin pa Aruba. Nos ta kere nos tin ku bai bèk na mesa, diálogo interno den nos pais, lokual ta resaltá tambe Marco den e dianan aki, ta ku no tabatin diálogo, awe e sindikatonan ta promé bes ku nan ta duna nan opinion ariba e reglanan aki, ta promé bes ku nan ta wòrdu konsultá ariba lokual ta bai afektá nan direktamente i nan famia i nan miembronan. Ke men Aruba na e momentonan aki ta bai bibando e promé momentonan di e berdadero akuerdo ku a wòrdu será ku awe nos ta yama Landspakket i kada un di nan ku ta e BTW ku ta bai strangulá nos pais, sektornan komersial awo ta ekspresá preokupashon. Dikon no tabatin un diálogo promé ku nos a mara nos mes na un BTW? Sektor médiko ta ekspresá preokupashon ku eigen bijdrage ku mester paga pa bai dòkter, spesialista, e ta bai trese klassenzorg na Aruba, hendenan di ménos rekurso no por paga. Dikon nos no tabatin un diálogo promé ku a yega na e akuerdo aki? Dikon no tabatin un diálogo promé ariba henter e tema pa lokual ta trata e plaka ku nos tin ku duna esnan di ménos rekurso den e pais aki pa nan sobreviví? Simplemente kita di esnan ku no por karga nada mas den nos pais, pone mas peso ariba nos hendenan, no ta e kaminda pa kana. P'esei avp a presentá un nota awe, ayera i awe nos a pone hopi kla den públiko ku e ruta alternativa ta habri bèk un diálogo ku Hulanda, ban hiba e diálogo den nos propio pais. Avp ta tuma inisiativa pa esaki. Nos a habri diálogo ku e gremionan, tur gremio, sindikal, komersial, e fundashonnan na Aruba ku ta bai wòrdu afektá, e pueblo di Aruba den bario. Nos ta bai duna lektura, nos ta bai duna simposio pa tur hende sa kiko ta e retonan di e pais, huntu solushoná, yega na un perspektiva nobo pa pais kaminda ku no ta kòrta den sektor públiko den e forma ku ta hasié na e momento aki djis kita djis 2.6. Por bezuinig di otro forma, por reduci di otro forma cu no ta kita salario di hende manera cu ta tuma lugar. Por percura pa azv keda duradero di un otro forma cu laga esnan di menos recurso paga pa dokter, paga pa specialista, paga pa bay laboratorio. Tin otro formanan pa Aruba por conoce un economia di nobo creciente cu por carga e nivel di calidad di bida cu nos kier pa nos hendenan y semper esey ta locual partido avp a para p'e y un biaha mas partido avp ta yama pa produci e perspectiva aki pa futuro. Ke men hopi trabou pa haci, lucha a inicia definitivamente awo pa locual ta trata logra convence Hulanda pa un dialogo nobo, logra convence gobierno pa para locual e ta haciendo y ban den un dialogo cu e pueblo Arubano y p'esey nos a presenta e ruta alternativa awe.